Rongker karkli hakopen tanarkli nang phejo bomlo. Rongker karkli henlo ilitum karbia khaike longri longpat hawar hapat charchung charchak arnam. Rongker resi karbia jutang nim rokom barim binong. Lasonsi west karbiang longke parlo. Tengra langso rong jangpong sarthing ti arong along. Nibod rongker karklipon. Labangso nibod rongker kurusar Mohon Singh senarahin bensi arklipon lo. Lapen labangso nibod rongker karkli vomut vokan mesen pen. Arna marni apan chardom chardi ponlong pamelo. Tengra langso rong jangpong sarthing ti arong along. Ningkan phopen batai siansi. Nibodrong ker arkli poncho lasong thak thak si pininga singkan sitame. Cho arkli cho phejo ponlong pamelo.